Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Kami dari kelompok 6 yang beranggotakan 5 orang, Handewi, Nida Munira Amuntai, Rusiana S, Siti Abidah, dan saya sendiri Rima Melati, dan alhamdulillah telah menyelesaikan makalah dari dosen pengampu Ahmad Fauzan Ilmi, MPD, dengan judul makalah Mubtada Khabar, Kabar Muqaddam, dan Mubtada Muakkar beserta ketentuan-ketentuannya. Dan inilah pembahasannya. Mubtada dan khabar. A. Mubtada adalah kalimat isim yang dibaca rafa yang kosong dari amil lafzi kecuali dari amil lafzil yang berupa jaidah tambahan. Contoh, Zaidun qa'imun, Zaid berdiri. Amil lafzi adalah amil yang bisa dilihat dan dibaca, seperti amil kana dan akhwatnya, saudaranya, inna dan akhwatnya, saudaranya, dan lain-lain. Contoh, kana Zaidun qa'iman adalah Zaid orang yang berdiri. B. Mubtada ialah isim marfu yang bebas dari amil lafaz. Contoh, az-Zaidani qa'iman, 2 Zaid berdiri. C. Mubtada ialah isim yang kita pergunakan untuk mengawalin memulai jumlah ismiyah, lantas kita memberinya berita dengan khabar. Contoh, al-ilmun mufid, ilmu berfaedah. Khabar adalah sesuatu yang menerangkan kondisi mubtada dan dapat menyempurnakan makna mubtada yang pada bahasa Indonesia dikenal dengan predikat. Mubtada tanpa khabar tidaklah jelas maknanya. Begitu juga khabar tanpa didahului mubtada akan menjadi tidak bermakna. Contoh, al-ustadzu maridun, ustadz itu sakit. Seperti pada contoh di atas, kata ustadz berkedudukan sebagai mubtada dan maridun berkedudukan sebagai khabar. Kalau ustadz saja tanpa disertai kata maridun jelas tidaklah bermakna. B. Pembagian mubtada dan khabar. Pembagian mubtada. Al-mubtada qismani zahirun wa mudmarun. Faz-zahiru ma taqaddama zikruhu. Mubtada itu terbagi menjadi 2 bagian, yaitu mubtada yang zahir dan mubtada yang mudhammir atau damir. 1. Mubtada zahir, isim yang terlihat atau jelas. Contoh, Zaidun qa'imun, Zaid orang yang berdiri. 2. Mubtada dhamir atau kata ganti yang mana jumlahnya ada 12. Wal mudmaru isna asyarah wahya huwa huma hum hiya huma hunna anta antuma antum anti antuma antunna ana nahnu. Qaulika ana qa'imun. Contoh, ana tazirun, saya seorang saudagar. Pembagian khabar. Khabar ada 2 bagian, yaitu 1. Khabar mufrad. Khabar mufrad adalah khabar yang bukan berupa jumlah atau kalimat dan bukan pula menyerupai jumlah, atau khabar yang tidak terdiri atas jumlah atau sibhul jumlah. Contoh, Zaidun qa'imun, Zaid berdiri. Kedua-duanya isim mufrad. 2. Khabar ghairu mufrad. Khabar ghairu mufrad adalah khabar yang terdiri dari jumlah ismiyah atau mubtada dan khabar, atau jumlah fi'liyah yaitu terdiri dari fi'il dan fa'il. Contoh, Zaidun qama abuhu. C. Syarat-syarat mubtada dan khabar. Syarat-syarat mubtada yaitu 1. Isim yang menjadi mubtada berupa isim ma'rifat. 2. Mubtada berupa isim yang beri'rab rafa.
3. Amil yang menjadikan mubtada yaitu amil maknawi dengan makna ibtida. 4. Mubtada harus berada di permulaan kalimat. 5. Mubtada tidak boleh dimasuki amil lafzi. Syarat-syarat kabar yaitu 1. Kabar harus berharakat rafa atau dhammah. 2. Kabar harus nakirah. 3. Kabar harus disesuaikan dengan mubtada, baik jenis kelamin, mufrad, musnad, dan jamak. D. Kabar muqaddam dan mubtada muakkad. Pengertian kabar muqaddam dan mubtada muakkad. Kabar muqaddam adalah kabar yang terletak di awal jumlah dari jumlah ismiyah, sedangkan mubtada muakkad adalah mubtada yang terletak di akhir jumlah atau terletak setelah kabar muqaddam. Contoh kalimat fil masjidil aliyun. Pada kalimat tersebut, kabar muqaddam adalah fil masjidi, sedangkan mubtada muakkad adalah aliyun. Syarat-syarat khabar muqaddam dan mubtada muakhar. 1. Khabar muqaddam. Mubtadanya terdiri dari isim nakirah, sedangkan khabarnya terdiri dari zarab dan jar majrur. Mubtadanya terdapat dhamir yang kembali pada khabar. Khabarnya terdiri dari lafaz yang harus didahulukan, seperti isim istifham, isim isyarah. Mubtadanya diringkas dengan innama atau illa. Yang kedua, mubtada muakhar. Mubtada dan khobarnya, keduanya isim ma'rifat atau nakirah. Yang keduanya bisa dijadikan mubtada dan khobar. Khobarnya terdiri dari fi'il yang merafa'kan dhamir mustatir yang dikembalikan pada mubtada. Khobarnya diringkas dengan innama atau illa. Mubtadanya terdapat lam ibtida. Mubtadanya terdiri dari isim yang harus didahulukan, seperti isim istifham, isim syarat. Sekian presentasi dari kami. Kalau ada kesalahan dan kekurangan, mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.